They say the Inspector General of Police, Mohammed Adamu, and Ohanaeze Ndigbo, wey be say be one socio-political joint body, don say dem no gree for waka of community policing for the country. The IGP talk for the end of Southeast Security Summit wey be say dem do inside Enugu. He say dem go recruit special officers as community police. He say these officers go dey under the control of the Naija Police Force, and the IGP say the community policing model na one wey be say go draw the legal opportunity wey be say the Police Act bring for the waka of special constables wey be say dem go join body as community policing officers under the coordination of the Naija Police Force to form community-focused policing architecture. But the President General of the Ohanaeze Ndigbo, Nnia Nwodo, he no gree with this yarnings. He beg make dem create Southeast Security Force wey be say dem go call Operation Ogbunigwe. Person wey be say join us on top this very clock for inside this matter na Dickson Osajie, wey be say he na sabi sabi person on top security. Oga, welcome to Plus TV Africa. My brother, I dey. How your side now? I dey confirm, and I see say you confirm all the matter, the way you relax. Things dey happen, things dey happen. Ah, Nigeria, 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 we dey joke well well, eh? All right, no wahala. On top this matter, so you don hear the one wey be say that they say the Inspector General of Police, he go do one meeting with the community policing matter on top security for inside Enugu. Wetin you get to hear on top this matter? Na worrisome situation, oh, because the IG don waka tire this season. Okay. Last time he dey Southwest, the other time he dey North. Now he dey Southeast. Just dey waka to see how he go take, you know, make like, everything go well. Everything cool down. You understand? Because our people dey provoke. Okay. Even you sef, you dey provoke. Abi you no provoke? Because the reason why be say we dey provoke be say if you like me now, almost 3 years now, I never waka pass Benin or road. You understand? Because this my head wey you see so, if dem go carry me now for road, God forbid, you know all these boys, they no dey use money play. Na true. The kind money wey they go hammer you. If you wan work for 50 years, you no go see am. Na true. So that is why, you see, but for my side, be say this Amotekun issue, Southeast issue, wey IG waka take trek reach that side. I no know whether na trek e trek, abi na No, e just waka, waka na waka. Waka na waka, because you know say for Lagos now, everybody dey trek now. So as the guy waka reach there now, he come dey like ask them say how they wan take do this matter. Because he believe say if Nigeria no better, as them wey be police people no join head together make things pure, and the people don provoke say, okay o, instead of make we wait for una, make with herdsmen or criminals dey remove our head one by one, e better make we find wetin go make us no die again, because nobody wan die. Nobody wan die. Like me now, as I dey so, I no wan die because life sweet well well. Okay. So the South East people, they don disagree with wetin IG dey talk, because IG say they wan put monitoring spirit for that their issue. And you know, some people no dey like monitoring spirit. If you wan do your thing, you wan do am. But the reason why IG wan make them put monitoring spirit be say make people no misbehave. Because during the time of Bakassi boys, na that time I still dey soldier work. Na we dey carry gun dey waka that time. Okay. So these Bakassi boys now, they dey carry knife. When they show you knife like this, the thing show blood of Onitsha land. And e be say you don be do bad thing, they don remove your head. So wetin we wan find out be say they wan apply juju for this thing. Okay. You understand? Because jujuism now don dey reign now, because some people say Amotekun wan put juju. Southwest say they wan put juju. They say Ogbunigwe, mass destruction. Anything wey be mass destruction na juju work o. Because if they no put eye well well for this matter, my brother, e get as e be, the thing go go out of hand. So make IG, make them come together, make they agree. Say, okay o, this one I wan do, make we see una modus operandi, as they dey call am, say the way una wan take waka, dey waka. So that make we see if juju dey inside, then we need to check that juju, because juju na person na im dey do am. All right, they say the Oga Patapata wey be say be the Ohanaeze of Ndigbo, Nnia Nwodo, they say no gree with the idea of recruiting special officers, as the officer take talk, Inspector General take talk. So how you fit take expatiate on top this matter, whether e go work or not? You know, person wey wan do something, na im know e plan. You understand? As they arrange their arrangement, before they even come and tell us say they want to get their own people wey go dey check thief up and down. Security. Dem don see say area no level, and they look am say the gun wey Nigerian police dey carry, the machine gun wey Nigerian army dey carry, everything still no pure. So they don say, okay o, they wan get their own Ogbunigwe, abi na how they dey call am sef? Make I no spoil my tongue because of that thing. How you call am? Ogbunigwe. Ogbunigwe. You be Igbo man? No, I resemble them. You don waka tire. So na the thing be that. So my brother, e be like say they need to agree. Because these guys for that south, if they no agree with police, the thing go begin gbege again. Because any small thing na dey make them provoke. So I take God beg IG, anything wey dem talk, make him use sense follow am, because this my people dem dey provoke quick. Okay, you know say this west side now, dem bring their own say na Amotekun. Amotekun, yeah. Now you feel say Southeast ready for their own security network, because I dey feel say as these people bring, dem wan still bring. You sure say dem ready well well for this matter? Ha, you see, you dey talk of Southeast, abi Southwest? Southeast now. Ah, Southwest, ah, Southwest now. Dem first start this. The Ogbunigwe so now they talk. Now they talk now. Okay. Bakassi boys na the style now. Na the same style. Okay. That time thief too much. In fact, that time if I dey come Lagos, Upper Iweka and all this Onitsha road, boys no dey let person see road now. Their own be say once day break, na dem dey sleep. In the night, na dem dey wake up. So we wey be say we dey sleep for night, we no dey fit sleep. So the process be say now, dem don ready say dem no go fit gree make people come dey chop their head. Yeah. You know, sometimes, like which day, some few days ago, 400 human being waka dey go Imo State, abi where, when dem arrest. I no know where dem dey go. Abi dem wan go write JAMB? I no know. Abi dem wan go for interview? We no know. So that one alone don signify say the security don get query. Yeah. So anytime when security get query, people go worry. So for me, Southwest dem ready anytime o. Dem ready well well. But the problem is say if dem ready finish, make we know how dem wan take do the waka. You understand? Because no be everybody believe in juju. You understand? Yeah. Juju dey fail. You understand? Yeah. I never test am before, but e dey fail. As security service sabi person wey be say you don really go far and you know wetin you dey do well well. No wahala. Wetin be your advice to the governors of the South East on top how dem fit take do this waka make e make sense? The thing wey I wan advise dem be say you no fit give wetin you no get. And if it's something no dey your head, you no fit dispense am. Yeah. So wetin dey there be say these people when they wan organize for this their program, say Southeast, Ogbunigwe and all those things, make dem train this guy well o. Okay. Because no be say I go dey travel pass road now, dem remove knife, check me. The thing come go show red, dem come remove me. By mistake. E no go happen o, because the thing be say dem go check how they want to do the operation. Make dem train those boys. And also make dem check the Igbo level. You know, some of them, when they don enter this thing, and they go go dey take all those kind of drug wey dey turn brain upside down. Yeah. So when dem see you, they go see two people. Yeah. So all those things, make dem put am in place. Then the check up, make dem check where dem dey from come. If na person wey no get mama and papa, or wey get mama and papa, dem no know where mama and papa dey. Make dem ask am say, "Where mama and papa?" Because this thing wey we dey talk be say part of this security issue wey we dey get na from house e dey happen. Na true. When you first steal meat for pot, from there go take money for mama purse. From there you come enter street. From there you come enter community. So that is where this papa issue and mama issue dey very important. Make our papa and mama dey check our children well well. Yeah. The reason why you even dey here, the whole world dey watch you, be say your mama and papa get brain. Yeah. My mama and papa get brain. Yeah. And that is why the brain wey dem give me now, I carry dey waka for society and dey do better thing. Na true. So they need to check those people well, check their head, check their brain, check their heart. Whether e correct. Whether e correct. Because if you carry madman put for road, you know the result. Na madman no dey give positive result. Na true. Na the thing be that o. Thank you very much, Dickson Osajie, wey be say you dey show on top the 0 o'clock. Thank you for inviting me now, you understand? And I believe say dem don watch us, dem don listen to us, and dem really understand wetin we talk. Dem go hear.